Xɔe zɔ. Ta ne edi be ne yeakɔ pictures wo da ɖe woƒe platform dzia, ata asi ɖe fi ya. Kema ava showroom ata asi ɖe edzi. Ne eta asi ɖe edzia, ava fi ya upload new style ta ne eta asi ɖe fi ya, kema akɔ wo va fi. Fifia akpɔ be la maximum of four le fi. Efia be picture he alo be style ma he ate ŋu akɔ kɔ da ɖe platform dzi zi ɖeka. Mate ŋu awu picture woame ene o gake ate ŋu kɔ ɖeka eve kɔ da ɖe edzi. Ta fifia míakɔ picture kɔ da ɖe edzi. Ta mí select picture ɖeka. Ta fifia fi ya title enye picture nu ka ƒe style wònye hã. Ta míŋlɔ be gown. Fifia míava select category. Woma míma picture alo style awo ɖe hatsotsowo me. Ta mía select occasion alo be asobi. Ta mía select eya. Fifia visibility enu ya color nu ya he kpɔm míle le fiya ne etsi la, efia be picture he ekɔkɔ da ɖe woƒe platform wɔ ɖeka pɛ ko ya nɔ kpɔ. Ta edze be gasia game la nenɔ sisi nenɔ on. Fiya nye description abe woƒe style la fi ka ye woate ŋu doe akɔ kpɔ yi. Ta míate míaŋlɔ ɖe fi ya be míate ŋu doe yi ɖe wedding. Aha. Esia ne ŋlɔ ya vɔa, ke mava ta asi ɖe fi ya save and upload dzi. Ta ne save and upload a, ava kpɔe le fi ya. Ta mi select be míaƒe style a nye gown. Ya mi select be nye asobi kple occasion. Ye míate ŋu doe kɔ akɔ akɔ yi. Ta fifia ne e update vɔa, ava search for tailor bench kema eva fiya. Ta ne eva fiya, ava ta asi ɖe showroom ma dzi abe aleke mi wɔe gbã ma. Fifia akpɔ be picture he mi upload a eye nye ya, gown. Mi ŋlɔ tse be miate ŋu adoe yi ɖe wedding alo be engagement a, it can be worn to a wedding or engagement. Akpe.